Oj Corsair, jak ty mi dzisiaj zaimponowałeś. Może nie najniższą ceną, niestety, ale niskim profilem w mechaniku to już zdecydowanie. Moi Państwo, dzisiaj test tej oto klawiatury. Corsair K70, tak, kolejna K70, tym razem Mark II Low Profile w wersji RGB oczywiście. Zapraszam do dalszej części materiału. To jest model, którego zupełnie się nie spodziewałem, szczególnie biorąc pod uwagę, że przecież nie tak dawno na kanale testowaliśmy nową K70 Mark II w wersji białej. Corsair postanowił chyba jednak uzupełnić serię o model oparty na najnowszych przełącznikach ChereMX Speed o niskim profilu, które spisują się, to co tu dużo mówić, świetnie. No ale też sowicie kosztują, bo aktualnie ten model to wydatek rzędu 799 zł. Pytanie zatem, co otrzymujemy w zestawie w tej wysokiej cenie? Oczywiście poza ładnym pudełkiem, które tak naprawdę nie jest żadnym pocieszeniem oraz instrukcją obsługi, dostajemy klawiaturę, rzecz jasna, podpórkę pod nadgarstki, całkiem nieźle wykonaną, no i wymienne keycaps w obszarze najczęściej używanym przez graczy, a do nich pojawia się również kluczyk, ażeby wygodniej było je zdjąć. Są jednak rzeczy, które na starcie rekompensują cenę. W przypadku płaskiej K70 jest to zdecydowanie jakość wykonania, która jest na naprawdę wysokim poziomie. Zaczynając od podpięcia, mówimy o grubym kablu USB w oplocie ze znośną elastycznością, który kończą dwie wtyczki. Jedna odpowiada za zasilanie klawiatury, druga za obecny na tylnej krawędzi port, do którego możemy podpiąć jakieś urządzenie typu myszka, pendrive czy chociażby smartfon. Bryła urządzenia składa się z dwóch materiałów, plastik na spodzie i metal na górze. Pod spodem poza twardym tworzywem sztucznym pojawiają się również dwa zatrzaski do podkładki i naprawdę spore gumy antypoślizgowe, które zapewniają bezbłędną stabilność. Pojawia się także jednostopniowa regulacja kąta nachylenia. Nie zawodzi także element, który trafia pod nasze nadgarstki. Wyraźna faktura zapobiega ślizganiu się dłoni, tworzywo jest przyjemne i tu także gumy antypoślizgowe są obecne, więc ogólnie rzecz biorąc stabilizacja naprawdę bezbłędna. Prawdziwa magia dzieje się jednak na górze. Czarna szczotkowana płytka idealnie komponuje się z całym urządzeniem i robi to, co robić powinna, więc zapewnia dodatkowe refleksy podświetlenia RGB, no a poza tym usztywnia samą konstrukcję. Pojawia się tu jednak ta sama wada, którą spotkałem u większego brata jakiś czas temu, czyli ostre krawędzie. Miejcie to na uwadze, szczególnie podczas rozpakowywania waszego egzemplarza, mi po raz kolejny udało się zaciąć. A skoro już mówię o powierzchni górnej, to mógłbym się co prawda porozwodzić nad samym layoutem, czcionkami oraz dodatkowymi przyciskami multimedialnymi. Sprawa jednak wygląda tak, że całość prezentuje się od góry identycznie jak w przypadku prezentowanej jakiś czas temu K70. Powiem więc jedynie, że doceniam wystający panel kontrolny odtwarzacza oraz rolkę ze zmianą głośności i wydzielonym przyciskiem całkowitego wyciszenia. Teraz już można skupić się przede wszystkim na walorach pracy, a te w moim odczuciu są zdecydowanie najmocniejszym atutem prezentowanej dzisiaj klawiatury. Zacznę jednak od faktu, że przeważnie poza testami używałem klawiatur membranowych właśnie ze względu na profil. Mimo kilku podejść do tematu wyższych klawiatur mechanicznych, po jakimś czasie wracałem do klawiatury płaskiej, bo po prostu było mi na niej wygodniej. W sumie żadna wyszukana filozofia i choć mechaniki lubię, ich pracę, równomierność, to nie chciałem się zmuszać na siłę. I tutaj pojawia się marka Cherry, która tworzy przełączniki MX o charakterystyce działania niemal identyczne jak w przypadku REDów, ale ich grubość to nie 18,5 mm, a zaledwie 11,9 mm. Zresztą spójrzcie sami, jak w odniesieniu do zwykłej K70 niskoprofilowy model jest wyslimowany. Niższe nakładki, niższe przełączniki, mniejszy punkt aktywacji, który wynosi nie 2, a zaledwie 1 mm. To natomiast oznacza, że wciąż mówimy o klawiaturze do gier, a nawet przede wszystkim do gier, bo Corsair posiada i pełny anti-ghosting i makra, zanim jednak o funkcjach trochę o komforcie. Przede wszystkim komfort jest bardzo duży, szczególnie wieczorami dla naszego słuchu. Klawiatura jest naprawdę cicha i w moim odczuciu to jej ogromna zaleta. Poza tym jest również responsywna i w zasadzie wystarczy musnąć klawisz, a nie kliknąć go z całej siły, aby wszystko bez problemu zaskoczyło, więc przy normalnej pracy klawiatura brzmi mniej więcej tak. Czy to nie jest aby przyjemne? Do streamowania moim zdaniem super sprawa. Zero słyszalnych dla widzów kliknięć. Co prawda nadal jest to wszystko głośniejsze niż w przypadku MX Silent, ale mimo wszystko cichy. Na samo urządzenie patrzy jednak z perspektywy nie tylko osoby lubiącej ciszy, ale przede wszystkim takiej, która sporo pisze na samym urządzeniu. Ta klawiatura jest podczas takiego procesu bardzo wygodna, palce nie muszą wędrować aż tak mocno do góry względem korpusu, a przy okazji nie muszą również nurkować podczas klikania wewnątrz niego. To bardzo subiektywne odczucie, ale zdaję sobie sprawę, że niskoprofilowa
kierowców wcale nie jest tak mało, jak mogłoby się wydawać. Co prawda nie mówimy tutaj o klawiaturze w formacie chiclet, ale nadal użytkownikom laptopów będzie łatwiej przeskoczyć na taki układ, aniżeli na pełnowymiarowego mechanika. Z kolei gracze też nie powinni specjalnie dramatyzować. To wciąż klawiatura mechaniczna, która oferuje szybki czas reakcji i bezbłędnie wychwytuje sygnał. Można sobie domontować przy okazji dodatkowe nakładki z fakturą, aby czuć się pewniej w boju, chociaż uważam, że i standardowe kickupsy są naprawdę w porządku. Mają bardzo przyjemną, wyraźną wklęsłość, przez co palce są dobrze stabilizowane. Bruzda między klawiszami funkcyjnymi a numerycznymi też nie jest zbyt ogromna, więc o dodatkowe umiejętności sięgniecie banalnie prosto, a gdyby komuś zabrakło funkcjonalności, to apka IQ jest dostępna na pokładzie. Można tam kontrolować podświetlenie w naprawdę różnych profilach, poza tym blokada funkcji, które mogą przeszkadzać Wam w grach, makra pod kontrolą, no i oczywiście wszystkie urządzenia spod bandery Corsera w obrębie jednej aplikacji i to chyba doceniam najmocniej. Przechodząc do podsumowania, ona jakoś nie będzie specjalnie różnić się od tego, które słyszeliście w przypadku K70 Mark II, którą widzicie w tej chwili za mną w tle. Wciąż mówimy o klawiaturze bardzo dobrze wykonanej, z solidnej jakości materiałów. Metalowa płytka na górze, pod spodem twardy plastik. Co prawda pojawiają się ostre krawędzie, ale to tak naprawdę nie przestaje sprawiać, że jest to produkt klasy premium, jeżeli chodzi właśnie o wykonanie. Dodatkowe kickupsy i podpórka pod nadgarstki także spora zaleta. Natomiast w przypadku low profile oczywiście mówimy o urządzeniu dla pewnej grupy odbiorców, którą są miłośnicy klawiatur z niskim profilem. Ja jestem zdecydowanie taką osobą. Długi czas szukałem dla siebie klawiatury, która właśnie posiada niski profil, a będzie mechanikiem i będzie posiadała zalety tego urządzenia. W tym wypadku myślę, że wszystko zostało jak najbardziej spełnione. Problemem pozostaje cena. Mimo wszystko jest to klawiatura bardzo droga, a szkoda, bo dostępność tego typu produktów na rynku jest niewielka, jeżeli chodzi o mechaniki i myślę, że na przykład Corsair powinien swoją ofertę rozszerzyć również o tańsze modele wyposażone właśnie w niskoprofilowy przełącznik. Ale jeżeli już w tej chwili zdecydujecie się na tą klawiaturę, to myślę, że nie będziecie specjalnie narzekać. Jest to produkt po prostu świetnie wykonany i bardzo dobrze się z niego korzysta, nie tylko podczas grania, ale również podczas codziennej pracy. A Wy co sądzicie o tej klawiaturze? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie również polubić filmu, jeżeli całość Wam się podobała. No i do zobaczenia w kolejnych nagraniach na naszym kanale. Cześć!